Yo, what's up, mga guys? For today's video, mga guys, aadi ngay-an kami yana ha Barangay Santa Cruz. Kay syempre, magsasahog na naman kami. For today's sahog ngani, mga guys, is tulo nga karabaw it amon dara. Hi Minggay, hi Mukang, ngan hi Dante adto nga nag-uuna. Mga mi-mi. Ngan after pira ka minuto nga pagnilakat, mga guys, adi na kami han amon gindidiskargahan. Oh! Oh! Magiritapo, maggugurupa, itngin. Malakat na liwat na naman kami didi, mga guys. Diri ini hiya giharayoy nga ginahakutan, mga guys. 20 to 25 minutes na an pagnilakat, mga guys. Depende la ini hit dagmit hit paglakat hit karabaw. Ura-ura ngay-an it lagay hit dalan, mga guys. Pero maupay la iton para diri kurian hit karabaw hit pagsaog. Fast forward na liwat kita, mga guys. Adi na kita yana han amon ginkakargahan. Okay, fast forward na liwat kita, mga guys. Adi na kami nagkakarga. Didi nga part, mga guys, medyo nasulog na an uran. Sanglit, waray na ako pakapag-video, guys, han una nga pagdul-ong. Tapos didi nga part, mga guys, asya na muna nga pagbalik. Ngan dida nga part, mga guys, makikita niyo kung paano nam igigot or ig-lock it mga retaso. Dito tayo na po. Ngan after pira ka minutos nga pagnilakat, mga guys, nakadatong na kami han amon gindidiskargahan. Ngan kon inabot ka na hin 3 minutes hini nga video, mga guys, baka pwede makaaro hin follow ha iyo, mga guys. Salamat! Yadi ngay-an, guys, an amon nakadungan pagsaog. Waray ko la ka-video kanina, mga guys, kay nauna kasi hira pagdatong ngan paggikan. Hop! Hop! Ay, ano ko diretsohan? Nilalantang pa naman. Ngan after pira ka minuto nga pagpahuway, mga guys, mauli na kami. Bali, nakaduha kami kasaog yana nga adlaw, mga guys. Ngan hanggang dito na lang ang ating video, mga guys. Damo na lang nga salamat kun imo man in natangpos nga video. Bye-bye!